Sobal uggúa báiye sobal goijjé, ere sobal yían óiye dé ki, hóde sár hóde endilla mukat mare ARSA kiyólla nái, ARSA te muka ibát mare na tá ham foittó modot goríbillai koumoré. Aziya koumor sukór faní e boktót mare no fosé dóile ar fosíbo hon boktót mare yían fusár gorér. Uccu bái endor sobal. Te sobal yíanor juab sirif sempol mor báin ól tuáñra hoiyé dó no faro. Same zaga yíanor mare aziya Hamas goli 11 zon, hozon, 111 zonoré jahannamot mare foóñsai diyé, háñt zoinna guruf edde, só zoinna guruf, ódode areggúa no zoinna guruf. Tokriban hénti sair zon foijjonto gáiyol óiye, 11 zon foijjonto mori giyói goi, jahannamot mare foóñsai goi Jabaliyat mare. Ar من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taala tamam musolmanore mashrik magrib, janub shimal, tamam musolmanore Allah pake hefzo amanot sáte rakók. Amin. Beggúnor añárar somosto gunáre, aibó di tarar, giyógo di tarar, tamam musolmanor gunáre Allah maf ata formok. Amin. Sáte sáte Allah pake kafer mushrikore yó hedayat ata gorok. Amin. Zedún báinde fañs ottó nomaz boktór uore ba jamator sáte adai gorí no farer, tarare yó Allah pake fañs ottó nomaz time to time ba jamator sáte adai gorí faribálla toufik enayat formok. Amin. Ar hozorot ól, aziyar part onorare 330 nombor part. Aziyar part onorare kuccu sowal yó óibo, báinde goijjé dé, ar kuccu internationalor hóbor, ar kuccu Arkanor zobinor hóbor. Arkanor zobinor hóbor agote onorare añí hoi, yar forotte Allah zodi toufik de, sowal, yar forotte internationalor hóbor. Te fura video re skip no goríyore fúniyon, te baze buzi fariyon, noile kuccu buzi no fariyon. Ze báinde niki part onoratte muckil no fan óiyore onorare part loiyore hoi di. Kuccu báinde dui matta download goron no fore fan, onorar MB zaya no fan. Hisafe part ore note gorí rakíyore onora sai faro fan asanor sáte. Mor báin ól, ehón hálot dikor, hala hátata dim beci goríyore fake news ókkol beci. Kiyólla hálot endilla ói giyé de yíanolla. Toi fitna dour, fitna dourot mare one sóiyi hóbor hoçé faiba. Toi tarfore yó alhamdulillah báinde nizor janore porwa no gorí koumor hátile zengori fare engori hóbor der. Hóbor inore sirif tarar zuban no, tarar hotare añár zubanor mare buzai der bas. Ar yían yó hoir sáte sáte añár hotat mare hár hotá sóiyi hén no, ziyán sóiyi yían loiyó. Golti gánore bilkul lai diyó. Toi añára mane ki onorare foila cúrur mare añí gronor hóboror uzu loi zai. Kyauktaw Maumra zaga e duiyánot mare tokriban Kyauktaw de Maumrat mare 4000 foijjonto Mog 4-5 din foijjonto ór toiyari gorédde, mukammal toiyari, goda haliya, biyannar boktot mare ói giyé goi. Añárar Rohingyar bútore Silong muhóde cisiyán notónor zoriya aziya añárar e hálot. Aziya Mog ókkol añára bacpon lóti dekíddi. Mog zodi agar zodi Rohingyar loiyore maramari gorán foredde óile, ezzoinna nuaiyé, ar mane ki góttiya nuaiyé, faijjatiya nuaiyé, zedún Mog asé, oinna zagatti, durotti, hañsotti, beggún aiyé. Mor báin ól, toi bade añárar loiyore tara ki gore? Fight gore. Tarfore yó tara no fare hono fightot mare. En history onorare hoi dahái di tura goríyore, añárar Arkanor zobinot mare, hono halotot mare tara añárar loiyore ziti no faito. Mog ine thaimor uore gal agori dó zai no faito añárar sommonetti, añárar zagatti. Inotti kiyólla zai no faito, inotti he himmot, endilla himmot nai de yíanolla. Itara añárar loi bout matta attack gorí sai. Lekin itara baharhal hono attackot mare añárar loi no fare. Há, tara zodi agar tarar department ókkol militaryr bútore asé, fulicot mare asé, hítara sahara loiyore tara bol ura de mor báin ól. Itarar hakikot yían. Ezzoinna hono halotot mare family tiya, faijja tiya, hono halotot mare tara Rohingyar loi no fare. Fura zedún asé, Zargua, Mog, beggún tuaiyóre aní, toi bade kéla de tará añárar loi. Alhamdulillah, hár halotor mazé tará no fare. E bárotiyo 12-13 mazé faijjé de kiyólla, fura hókumot sát diyé yíanolla faijjé de. Ar bái nol. Yían ekkán onorattú zanon sa. Toi Mogottú ei himmot nai, yían hoitó mone hoór onoráre. Yar fore mor bái nol onoráre añí Mog igín 4 dinor agotí toiyari goijjé. Takriban goda háliya biyanna lotik fura toiyari gorí redi ói giyói, Momran mare. 8000 edde 4000 foijjonto lisot mare hoór. Honnán sóiyi hoi no fari. Kiyólla, añí onoráre cúrut ugan kiyólla hoi dehái di, itara aile índala aiyé diya. No buzó? Lekin himmot loi aiyé de no. Zakor himmot loi aiyé de, zakor bol loi aiyé de. Hente zodi dui ekzon zodi dóra mora mar há de óile, bakigín beggún dagoi. No buzó itarar hakikot. Toi itara mane ki Mongbra, Chauto, índala, Thonguk, aró kuccu oinno zaga ókkol asé. Beggún almost zaga inor mazé zomi giyói tara. Training loiyé, loi baze mane ki hátiyar só beggún robana ói giyói. Tara aibar boktot mazé tara boger de, hoindala boger. Hoda añára Mongdo Butidongot zedún Rohingya asé, inore mari félai zaidde, yián boki bokiyóre tara aiyér. E riportot mazé hoódde, hodún báinde, nam no dórir báindor. Kiyólla báindor boyes yó añí fúnai no fariyum, amanot hísabe. Toi mor bái nol, yar fore Mog ókkol itarar bol loi uçé asé de gín. Hoilla dár gode hénte titai, ehón tara ruki giyói. Goda háliya military biyanna fojoror tollotik maredde, hainda hainda duñrer, onoráre goda háliyar bidiyot mazé hoilam. Hái no far. Fanir mazé dhufi zaile goi zendala tok no fa, e halot ói giyói Mogor. Itara uçé net zonor zoriya tura beggún aizagoi, tarfore zedún lorai goribar hissa loibo beggún aizargoi. Kiye bul loi, no loi, gari loi, ziyán loi farer yían loire beggún group lai, group lai. Takriban ekkán garit mazé takriban 50 zon, 40 zon, 30 zonor dóre, héndala lorit mazé boi boiyóre aiyér. Yían óilde sóthik hóbor Arkanor. Lekin itara zadde hoçé bokedde, itara hoódde añára Mongdo Butidongot zaiyum, Rohingya ókkolore mari felaiyum. Zaiyum deri tara mar hade ne Rohingya mar hade. Lekin yían mazé komor ekkán pegam dito mone hoór, tarar silongmu só. Cúrut onoráre ki hoiyé, añárattú silongmu nai, tarar bútore silongmu asé. Ítallai tara hár halotor mazé ziti fare. No buzó? Silongmu beci dorkar. Allah subhanahu wa taala Kuranot mazé yó hoór tuáñra ki goró? Silongmur rosire mozbutor sáte dóro. Toi yíanolla buli añárar komor bútore silongmu yían nai. Toi yían to beggúne hoi fari. Toi silongmu yíanolla bout kucíc goijjé, hono halotot mazé kamiyabi nor. Toi Allah taala monzur nai óit fare. Toi mor bái nol, yar fore onoráre añí goda háliya Mog ókkol dár gode halotot itarare dhakaiye, itarar bol loiyóre ruki giyói. Aziyar kuccu biyannar hóbor. Uggúa tarar video, 2-3 haftar agor video aziya viral goijjé. Mogor mailafain ókkol, bura, juwan, morotfuain, tarar gór, bari, iskul wagera military hawar jans loi maijjé de. Beci borbad ókkol ói giyói de, in beggún aziya video, 3 minit video mazé show goijjé tara. Toi onorattú video ibá saito mone hoódde óile onoráre añí group-ot mari diyum, onora group-ot mari zai saiba. Toi zibá niki group-ot no, WhatsApp-or channel zibá asé, ibát mari zaiyóre saiba, ére lok faiba. Toi itarar manúic hodún moijjé de. Toi tara video ibáre viral goijjé bout din baade. Ibát mari tara ki zahér goittó sadde, añáráre hoindala gorí zulum gorér. Hakikot zulum goijjé de no, tara mari mar háiye de. Yían kéyal táka foribó onorattú. Moge mari military loiyóre maramari di mar háiye de, zulum goijjé de no. Military ye hono halotot mare Mogore no mare aziya 2 bosór foijjonto. Cántir zindigi gorédde tara. Héçe bútore kuccu yar agottú onoráre hoiyé de kéyal táibo. Military ókkolor family ókkolore mari félaiye, tarar bedi fuain dóre kidnap gorí félaiye, tarare mane beci torture ókkol goijjé. Toi in beggún uñror tabkat mare zehón hóbor giyé, in beggún guccá ek zagat mare use goijjé. Ar Bormar hókumote yían yó hoi faijjé de ki, añára Rohingyare zodi agar zodi neiksa no goittán, Rohingyare zulum no goittán, aziya añára edukún mamala itarar loi gorán no foittó, ar añárattú ICJ mare dó zan no foittó. Kiyólla ehón ót gorí fare de Mog hoódde kom ibáre, Mog hoódde ibá hoindala cóitani kom de, hoindala hóraf kom de. Rohingya hoódde ibá musolman, musolman hoódde ibá honódin bewafa no goré, honódin mane ki goddari no goré. No buzó? Musolmanor dil beci norom. Hakikot norom ódde ibá mumenor dil uwá. Toi musolman hoódde inor dil hámica mumen de hísabe norom táke dil. Aziya Rohingyare zodi luwa kúañre dito, aziya Arkanor zobinor mare ki óito? Oinno oinno dec ókkol zendala torki ór, endala torki óito. Lekin cis yíanottí Bormar zalim miya onange ót gorí no fare. Mane ki ítarar bútore endilla mane ki department ókkol parliament or mazé ziín niki liká asé, habor samme asé, añí bade hon uçíbo, decór minister, prodhan montri, home minister, second minister, iín beggún liká asé. Ei hísabe zadua. Lekin Moge tarár fúañti tek sap goríbo de yían tará yá hoi faijjé de yá. Aziya Mogor zagar mazé Rohingya óito, aziya Arkan cántir sáte mane ki guzara gorí faitto, Arkanor manúic dorbedor onno óito, ICJ r mazé military laiyo case no óito. Ítara yá buzí faijjé, yíanor mazé tará ki goijjé, Rohingyar fuain ókkolore military r mazé cumar goijjé, cumar gorí bade tará mane ki Rohingyar fuaindore zeddúr fare eddúr training diyé, hátiyar diyé, tará nize baze sát di, tará nize baze ducmonor mukabela mare, tará yó mare, Rohingyare yó mara mar. Kiyólla Moge agar zodi Arkanor zobinoré zodi kobza gorí félaiye de óile, onora kéyal goríba, history r agot ekkána sára zaiyóre saiba. Rakhine PNA hoódde yían nái. Rakhine PNA hoódde yían Moge diyé de nam yían. Arkan PNA accíl de yían. Arkan hoódde yían Rohingyar nam. Te Moge nam ibá kiyólla use goijjé de, iín to onorattú zana asé. History r mazé zai saá de óile yían Arkanor zaga, yían óilde Arkan. Arkan óile zodi ibá to mane ki Musolmanor language, Rohingyar language Arkan hoódde ibá. Te Moge Arkan Army kiyólla dóijje de, tará AA mane Arkan Army cóbdo ibá kiyólla use goijjé de. Ibár mazé lamba history onorare iín time loiyóre buzái diyum. Incállah, añárattú beca beci foijja ókkol asé de, ítara añárare beggún buzái de, aiyé ítarar politics hondilla de iín. Añára aiyér de boktot mazé dua Arkan Army hoódde ibá no accíl. Tobbong ókkol accíl de. Yíana 2010 baze 11 12 mazé ibáre tará open iyan elan goijjé dua NUG loiyóre upong gorí baze. Mor báiyain ól, yían mazé buzé de hotá ki, Mog igíne no bafe military tarár sáte endilla goríbo de yían, military yó no bafe de ki Moge endilla bewafa goríbo de yían. Allah talla fanir gín fani, dutor gín dut, samme rai di. Yá beggúne ót gorí faijjé. Moge saádde tará Arkan PNA banabillai. Mane, Moge fura dec saádde. Uggúa koume fura dec no fa. Dec ekkán azad goríte hár koum pupong goríyore azad gorán fore. Kiyólla Arkanor zobinor mazé duwá koum asé de, uggúa Rohingya, uggúa Mog. Toi duwá koum loiyóre kéla edin beci deri foijjonto. 1984, 85, 86. Héttu lóti gaming kéladde. 45 bosór, 50 bosóror agottú lóti game kéla kéla aiyé de. Lekin hétte manúic dec tec hoódde gínoré héddur sé uañza no goré. Mane sé fa no goré, kiyé faiyé bas duk mehénnot gorí háiyon. Age zaiyóre fuzzi ainde duk no fafan, tará duk mehénnot gorí háibo, endilla system loiyóre giyé de. Technology zehón torki óiye, héttor mazé manúic torki ói aiccí. Manúic zehón baár mikká zaigói faijjé, bacpanot mazé, juwan halot mazé, duk fai, cúk fai, ammi ciye óiye manúic ókkolor. Ó, zindigi to kiyóre hoó de, dec hoó de yían ki de, baáre zai baade sini faijjé añára beggúne. Toi Moge zendilla ehón toklifot, héndilla Bormaiyó toklifot. Borma hoó de ki goillám? E Mog iínoré sát di to nizor kual nize fári félailam, nizor théngan nize kurul maillam. Moge yó hoó de ki Borma iínor fúañti mili nizor théngot mazé nize kurul maillam. Estemal háre goilló? Rohingyare. Mal samana hár gín estemal goilló? Rohingyar gín. Hár ekkán fain saimó hár? Rohingyar. Mor báiyain ól, onora só. Aziya Arkanor zobin yían Sunali Arkan. Yíanot mazé aziya no fade cis ki asé onora hoó. Ze cánti gín tuñí edde añí Arkanor zobinot mazé faiyí de cánti gín, ehón baáror decót mazé así añára. Cánti gín onor edde añí fainné, hoódde óile onora comment ot hoi aiyó. Hárgis no faiba. Anyway, Mog bagi zendilla perecanit, héndilla Bormar Min Aung Hlaing yó perecanit. Moge nizor dec banaito sar Min Aung Hlaing e Mogottí decoré bilkúl tarár hátot dito no sar. Reason yían. Same Bormar koume zendilla military ye zendilla fulicor sát di, Mog ókkolor sát di, Rohingya ókkolor fain saimóre usul goijjé. Ebela endilla Rohingya ókkolore Bormaye sát diya bai bade, Mog ókkole ze Rohingyar fain saimó ókkol usul goijjé, iínoré wafes usul gorabar. Mor báiyain ól, yíanot mazé onorattú gom gorí buzán foribó. Uitarattú to hátiyar group moidanot mazé accíl, Arkanor zobinot accíl, Mog ókkolottú, ar tarár department ókkol accíl, tarár mane ki endilla fulicot mazé, military mazé hissá loiyé de, héndilla mane tarár Mog ókkol accíl. Tará loi añára loiyóre forok iyón. Añárar maincóre na fulicot goilto diyé, na militaryt goilto diyé, na duniyabir honó ekkán cisot mazé añárare hissá loito no de. Bacpan lóti añárare elómottú ki gorí félaiye? Mehrum gorí félaiye. Mor báiyain ól. Ar añárare fonná foitto no dito, beci neksa goitto, mastori yó harami goitto. Beca beci cis ókkol asé cis gín. Lekin onora añárar fuainde ya ze fonná gín forór, Eén thaim mazé añára añárar faindonnáni fonná fori faittám, añára Rohingya ókkole. Aziya onará añára yó decór malik dár kúala faittám, decór mirasdar kúala faittám. Lekin yíanor zimmadar añára onará no. Yíanor zimmadar Mok edde Borma. Dunúwa añárar ducmon. Mok óiye de 80% añárar ducmon, Borma óiye de 20%. Toi mor báiyain ókkol, ehón añára hóboror uzu zai, ítara endilla mani ki lamba ói zaibo de hísabe, ítara 4000 de 8000 foijjonto Mok, ehón filhal Mongdo Butidongor mazé foóñsor goi, halot beci nazuk, Butidongor ere, Butidongor ere, Nakadong hoódde zaga inot mazé Mok bagiye kessú attack gorónor zoriya, mani endilla am public ókkol beci gail óiye, kessú cóhid óiye de yián fúna zar. Hodún cóhid óiye, hodún gail óiye yián hoi no fari. Butidongot mazé, zará Butidongot báiyain asó, onará ekkána sára takid goríba. Toi ze báiyain añára hóbor diye, hóbor iín onaráre zanai didde añí. Aró héndilla mani ki zaga zagat mazé, Mongdot mazé, Butidongot mazé, héndilla Gorga Zibil hoódde zaga iginot mazé, héndilla mani ki Rohingya Dong, héndilla Ulape, Butidongor erkiya, abbar héndilla mani ki Nyangsong, héndilla mani ki Merulla, beca beci ere zagar nam ókkol asé. Zaga inot mazé asól hotá hoitó saidde ki, zaga inot mazé Mog ókkole ki goijjé, Mog bagiye Rohingya ókkolore 10 zoinna group, 15 zoinna group, 20 zoinna group banai diye. Kiyólla banai diye de, zulum goríbilla. Tarare lu akkuare di baade faida tuledde. Tuáñrare añára boro banai di, yar age zendilla Okcorimu, Atthorimu, Ukatta zendilla asé, héndilla system loiyóre Rohingya ókkolore to hono ekkán zodi nam zodi diye de óile kúci ói zagói. Dalal ókkol kúci óibo de riya, koumore zulum gore de ítara ki kúci óibo né? Koumor zulumot mazé honodin sát dibo né? Koumor dorot asé de íte. Toi héndilla manúic ókkolore Moge ehón estemal goijjé, aró tará ki gorér? Héndilla 10 zoinna, 15 zoinna, 20 zoinna, ekkán ekkán bollokot, ekkán ekkán bostit mazé, zedugún mani ki oinno oinno military óite, Rohingya army ókkol óite, héndilla mani ki ARSA r fuain ókkol óite, hon hon aiyér, hon hon zar, tará net hoçé, tará hunte aiyér, in beggún information dibilla ítarare aró mani ki group banai diye diye, Ukatta banai diye, Atthorimu banai diye, farar murubbi banai diye, farar boro banai diye, power diye tarare, aró ki diye tarare zaga diye, dui hani, ek hani, tin hani, endilla zaga ókkol hál zobin ókkol tarare diye, lekin tara no babe Rohingya zobin Rohingyare diye diri. Iín Rohingya zobin, ódode tuáñra añárar zobin, tarare di baade tarare estemal gorér, tarare ehón akkuare di baade héndilla mani ki zulum ókkol gorér Rohingya ókkolore. Toi ehón filhal iín Butidong Mongdot mazé ehón filhal iín soler. Arekkán update óiye de ki, tinnán boat, ehón Bangladecot mazé Mongku boat asé de igín, tinnán nilai diye, Rohingya ókkolore diye, ítarare zimmadar banai diye, kiyólla ítarattú information faibilla, hál háli ókkol zani faribilla. Toi ei hísabe ítarare tinnán jaáñs diye, boat diye, Mongku ham goríbilla. Zedugún oinno cóñço cóñço boat ókkol Bangladecot mazé mal samana foóñsa, ei tinnánor andarotte zan foribo. Iín zimmadar hon? Rohingya. Toi onora buzor iyót mazé Mogor plan hondilla de yián. Mogor plan hondilla de, Moge ehón hondilla hárkot ókkol gorér, onora só, héndilla mani ki Rohingya ókkolor zulum, ehón Moge zulum no gorér, Rohingyare Rohingyar áte zulum gora bade. Zin dalalor nosol ókkol asé, tabbe gora abar Rohingya ókkolore héndilla zobordosti lalci diyóre. Ehón bicícca tong gorédde Moge, military ye no. Military ye to sirif military target ki, mani Mog ókkole zedún kobza goijjé de thana ókkol asé, iínore hótom gorón, iín wapes lon, military target óiye de. Hon morok, hon basok, yián hono zorurot no military ttí. Te ítalla ítara 27 dinna video uggúa aziya viral goijjé de, zibá añí onorare group ot, channel ot diyin hoiyí, WhatsApp ot, ibár mazé zai saiba. Toi ehón mani ki ítara Rohingyare Rohingyar áte marat der, ikká Rohingyare Rohingyar áte beggún gora abar unti Mog ókkol dhaka laikké Mamra Chowputti, Tendutti, endilla Chowtotti. Mor báiyain ól, hálot, Butidongor hálot, Mongdor hálot bilkul cúbida nái, manúicore beci zulum ókkol gorér, zulum sitam ókkol gorér Rohingya ókkolor áte, tarare hóbora hóbori dibilla buriyóre. Ehón arekkán sowal uggúa báiye sowal goijjé, ere sowal yián óiye de ki, hóde sár hóde endilla mukat mazé ARSA kiyólla nái, ARSA te muka ibát mazé no tá ham foitto modot goríbilla koumore. Aziya koumor sukor faní e boktot mazé no foóñse dóile ar foóñsibo hon boktot mazé, yián fusár gorér. Kessú báiyaindor sowal. Te sowal yiánor juab sirif simple mor báiyain ól, tuáñra hoiyó de no faro. Héle ibát mazé military zeddur cúmar asé, military r fúañti Rohingyar army zedún cúmar asé, zendilla Mog bagi zedún cúmar asé, Mog bagir inti zendilla Rohingyar fuain cúmar asé, héndilla ARSA yó tarar part ottí tara cúmar asé. Onora buzí faro nái ki hoir. Zong ibár mazé fura hissá loi dibo óiye de ARSA. Añí Mog bagir inti tiyai de igin, military r inti tiyai de Rohingya igin, Mog bagir inti tiyai de Rohingya igin. Iginor añí mani ki onorare hoi no fari, inor hakikot. Lekin ARSA r hákikot hoi fariyum, ARSA fura jong ibát mare fura cumar asé. Zendilla niki Hamasor jongot mare fura hoti sedde, Hezbollah cumar asé, héndilla fura sát asé, ibát mare ARSA. Yián onora sóiyi fúnor. ARSA en en zaga ókkolot mare fight goijjé de onorare yar agor video ókkolot mare añí hoi deháilam, hodún cóhid óiye, hodún gail óiye, ar hodún hodún Mogore maijjé. Ítara en en zagat foijjonto de zaiyóre foóñiccé goi, endilla group hísabe Rohingyar maa boin ókkolore dóri dóri loi zargoi de hálotot zaiyóre foóñiccé goi. Hén hálotot mare ítara zehón fúçafúçi cúru goijjé, hétonot Rohingya ókkole dórat dibille, Rohingya ókkole aró ultha tarare maribilla buliyóre toiyar ói giyói. Aziya tara mojbur, tara aziya bútore goliyóre fight gorí no farer kiyólla Rohingyar zin niki ehón onorare hoiyé Mog ókkole ehón Rohingyar zobinore, Rohingya ókkolore, agent ókkolore bari diyóre tarare ehón boro banai di, tara ehón mane ki aga fisa nesini mone hoó de endilla gorer. Aró héndilla bouttan mamala ókkol óiye. Zin zin Rohingya ókkolore héndilla moidanor mare loi zai bade shoot goríyore genocide goijjé, cóhid gorí félaiye. Héçe yó ARSA r fuain ókkol gil, ódde Rohingya ókkole tura zabi ki, ki naki no zabi, noile turare añára dórat diyum héndilla mane ki. Jahil ókkol beca beci asé añárar decor mare, lekin añárattú dec laito, añára yar age dec fai zaitam goi, dec añárattú no lager. Baáre asé de inottú to 10% lager de, 90% ottú dec no lager. Bútore asé de héçe yó sirif dec lager de hogin, zin zulum har. Zin muhajir kemot mare zulum har inottú dec lager de. Kiyólla ítara forbac har de ítara sine hondilla duk fadde aziya telfalor nise meçin mare hondilla duk, thatti loi, hána loi, gum loi, táka loi, cítkale, barica. Tara sine de ítalla tarattú dec zorurot de. Mogottú baáre asé de ítarattú yó lager, bútore asé de ítarattú yó lager, refugee boinne de ítarattú yó lager. Añárattú no lager, Mogottú dhulonor fottú dec lager. Yián forok tara loi añára loi. Te mar hazarot ol hálot óiye de, iín óiye de fura Arkanor hálot, ARSA fura cumar asé, jong ibár mare, ARSA cumar no táito, onorare update iín hoó no zaito. ARSA marer yó, cóhid yó ór, gail yó ór. Hodún Mog, bana ekko jhatkat mare 8000, 4000 hoddin mamuli hotá niki? Tallá ARSA fura time to time marer, zinte maran fore héngori marer, ziyótte maran fore híyotte marer. Lekin nizor goddar ókkolor zoriya goli no farer. Ar benol tarfore yó tara saito nizam mari tai faitto ki no faitto. Farar goddar ókkole goddari gore doliyo, tara sirif Allar waste uthí di tallá, koumor hátile, dinor hátile uthí di anollá tara apuna hadafot borabor asé. Toi mor benol Allah kuwot ata gorok, Allah modot ata gorok, ARSA jomat ibare, yián hoito mone hoór, Mog bagi target óiye de, hoçé beci, ek lomborot mare Mog bagi target óiye de, military mare ze ze fara ókkolotte zedún zedún fuain diye, beggún list Rohingya dalal ókkole Mog bagire di félaiye. E fara inor mare beci zulum sitam gorer, beci beci maindore, bafaindore mari félaiye de héndilla hóbor asé. Nam dóri no fari de eçé onorare. Beci beci Rohingya ókkolor maa baf mari félaiye de, bái, boin, gurazzar fua foijjonto de mari félaiye de asé, Mog bagire, military re kella fua diyódde. Kella bái diyódde. Héndilla baf zai de iyanor mare fuare mari félaiye. Fua giyé de zagat mare mare yó bafore yó mari félaiye Mog bagi. Beci manúic maijje. Ar benol hodún maijje zedún tuáñra añára andaz gorí riyattu boro bec. Kintu tara proof ókkol cupa raikké. Ar benol. Yián óiye de Mog bagir main target hoçé. Zulum kella gorer de, hon zagat gorer, ze ze zagate Mongdo, Butidong zaga inotti hon hon faratte hozon hozon diye de Rohingyar fuain military. Sirif itarare zulum gorer de. Edin nai ódde military dóijje de ibár mare 20 zonor mare 10 zon foijjonto Rohingyar fuain asé hoór. Mog bagir inti. Onora báfi só sai. Te duni mikkáte Rohingyar fuain. Te tarare inti paa óiye de héçe endilla military aiyóre zalan né? No zalatto. Sirif Mog bagi kella military kule goille hoiyóre Rohingya ókkolor farat aiyóre beci zulum ókkol gorer. Te iín óiye de mor benol, ground or hóbor, ground or hálot bilkul nazuk. Ehón beci dhor lage de ugan uattí. Endilla Rohingya ókkolore group banai diye, Mog bagi, endilla mane ki vote lamai diye tarare mongko gorí billai. Iín de de óile kuch dene ke liye, kuch pane ke liye kuch khona padega. Kuccu faibile kuccu tarattú don no foribó na, ódde añára tuáñrar zobinore tarare diyore tara faida hásil gorer de. Ódde tarare aguti mari félaibo. No buzó? Yar fore mor benol onarare añí iyan mare war or international or update ekkán gori hoi di. Hamas wapes aigiyói goi Jabaliyan mare. 4 macor agote ki hoiye Israelor Benjamin Netanyahu ye hoódde Hamas hótom gori félaiye, añára Jabaliyan mare Hamas bilkul nai. Same zaga iyanor mare aziya Hamas goli 11 zon, hozon, sóiyi fúnor 11 zonore jahannamot mare foóñsai diye, háñt zoinna group edde, só zoinna group, ódde areggúa no zoinna group. Tokriban hénti sair zon foijjonto gáiyel óiye, 11 zon foijjonto mori giyói goi, jahannamot mare foóñsai goi Jabaliyan mare. Aró US or torfótti, White House ot mare hoódde ki, aziya update iyanor mare, Israele zedún genocide gorér Gazat mazé, yián Israelottú investigate gorón saá, ze genocide goijjé taré investigate gorá fare hoilé onora báfi só. Mandip hoódde ziyán niki Hindustan loiyóre dec alok gorí félaiyé, yián dec yiánor prodhan montri Irelandor fúañti sát diyé ICJ r case ot mazé. Israele war crime goijjé de case yiánot. Yar fore mor báiyainol, Hezbollaye aziya binnar boktot mazé Israelor ekkán drone ore mariyóre félai diyé. Endilla mane ki New Yorkot mazé, New Yorkor university mazé zedún maincé Filistinor fokkótti protest goijjé, rally nilaiye, ín beggúnore investigate goríbilla buliyóre mane ki minister ore zimmadari diyé. Ar hozrot ol, endilla mane Filistinot mazé yó gura fuainde fattór mari drone ore, Israelor drone ore mari bade félai diyé. Arekkán update, 5 bosóijja uggúa mailafua, zibá fetor biyaram loiyóre hospital nai de hísabe górot mazé ilaj gorédde Rafat, kambot tákiyóre. Mane, en halotot mazé Israele dendakor gór, bandakor górot mazé maijjé, maram mare, duiyán górot mazé sairgúa fua cóhid ói giyói. Ére ibá tesara górot zargói de hínti ibár hát ziyán den hát asé, yián ekkuare giyói, inna lillah. Hát ziyán asé, yián ekkuare alok ói giyói jisimottí. Te ibáye hoódde ki, añí zoldi gom óito sair, añí ilaj gorí no farir, añáre mane ki oinno decót mazé, Arob asé, musolmanor dec ókkolore thongso gorér, añáre ilaj gorí de, añátte mane bout aram ókkol asé. Añí mane ki dui lombor hát óile laga fari fán hátot mazé. Ar báiyainol, tarar zindigir halot beci nazuk, beci komzur, Gazar de Filistinor halot. Ehón filhal Israele Rafat mazé ziín niki hámla gorér, yiánot mazé oinno oinno dec ókkole mana gorí diyé, hóbordar, tui ki no goris, attack no goris Rafat mazé. Ehón Israelore hátiyar no dibó hoódde, aró hátiyar der borabor. Hátiyar receive goijjé de yián yó dode tara video viral goijjé. Ar humanitarian aids ziín niki aiyé Rafar indi, ínore mane ki ruki félaiye Israelor mane ki public ókkole, héndilla zobordosti goríyore beggún hána ókkolore tobah borbad gorí félaiye truck ottí lamai. Turkir Tayyip Erdoganor ekkán hóbor, Tayyip Erdogane hoódde ki aziya uggúa lecture ot mazé hoódde no, Hamas atongobadi no, Hamas ottí hók asé self defense goron gan, íte nizor zobinollai ki gorédde, fight gorédde. 4 lak manúic Rafat mazé zaga háli goríyore giyói, zargói de ére ekkán UN or uggúa staff guli mariyore UN or garit mazé staff ekzonore cóhid gorí félaiye, zibá musolman, zibá hédmot gorér. Yar fore mor báiyainol, 4 lak manúic hoçé giyói hoi no fare Rafar indi Israelor harkat inor zoriya. Lekin aziya kúla elan gorí diyé US or uggúa mane official, uggúa mane minister e hoódde ki, hoódde Hamas hótom gorí no faribí, yián tui nozoriya, tui hótom goittó sodde óile Hamas hótom no óibo. Yián ekkuare US or torfótte hoódde. Endilla US or uggúa minister zibá niki ehón Israelor bútore te resign di félaiye, añí boddac gorí no farir ar ze zulum ókkol Gazar Filistinor uore gorédde igín hoiyére te resign di félaiye. Yar agottí endilla US or uggúa sainik íte IDF or fúañti cúmar óiyore attack goittó goille de, te yó tar jisimot mazé petrol dhaliyore tar jisimore zola diye, te boddac gorí no farer tar. Moribar boktot mazé te pro Filistin hoiyére nara lagaiyére te mori giyói. Héndilla aró mane ki yar godo macor agottí yó beca beci héndilla mane ki muaitha ókkol, héndilla ham ókkol IDF ot mazé join óiye de US or zimmadar ókkol resign di félaiye. Mor báiyainol, ín óilde fura international or update. Hezbollah yó apuna mane ki drone loiyére attack goronor zoriya Israelor kessú sainik mar háiye, kessú gail óiye, yián Hezbollah ye video jari gorí diye. Mor báiyainol, halot, Gazar halot, Filistinor halot, onora dekór, aziya Israele Baitul Mukaddasot mazé jhanda lagai di félaiye tarar. Tarar fura irada óilde yiánore fura hótom goron. Itarar fura irada yián, ar honó irada no tarar. Allar hañsé dua goríyon, Allah taala itarar sát asé. Aziya takriban 7 mac diya giyói. Honó ekkán hásil gorí no fare Israele. Bolke tarar jan mal luksan ónor foreyó honó ekkán hásil gorí no fare. Uggúa gura boli, uggúa bor boli. Bor bolir fúañti aró bor boli ókkol sát diyil. Mor báiyainol, honó ekkán jinis hásil gorí no fare. Te ítallai Ukraine loiyóre Russia loiyóre yó takriban 2 bosóror uore óigiyoi goi jong. Americane fura dui mikká support gorer, ek mikká Ukraine ore, ek mikká Israel ore. Toi kiyólla ugan óiye de dec, dec loi baijjé de Ukraine, ítalla na aziya 2 bosór foijjonto tok dóri no farer. Ítate ei ókar nai Russia loiyóre maribálla. Ibá goi de sangathon. Tarfore yó hoçé sangathon 7 mac foijjonto Allah tallar modot loiyóre, mor bainol honíkkar duniyabi modot sára Allah talla ítarare zit diyé. Te añárattú uggwá jamaat asé zibá ARSA, ibáre yó Allah subhanahu wa taala aziya 9 bosór foijjonto koumor mofatolla Allah pake diyé. Ibá yó aziya keéngorí jong gorer mor bainol. Ibár bútore hók asé de no ni? Hók asé de, ítarare Allah pake modot gore mor bainol. Koumor bútore zedún tarikot mare endilla tonzim ókkol uiththé, hók no accíl, miti giyói. Allah gorok añárare mor bainol hósusan saccair uore kayem dayem táibálla, ar añárar hókkor jamaat ibáre Allah talla asmanottú zobinottú tamam muckilatottú hefazot gorok, amin. Zedún bekosur Mog ókkole cóhid gorí félaiye, ín beggúnor zindigir gunáre maf gorok, tarar familire sobor ata gorok, amin. Ya Rabbal Alamin, onorar beci rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.